Kalau ditanya saya pernah gagal atau enggak sih, sampai hari ini saya belum pernah gagal gitu. Kadang orang heran, kok bisa sih saya nggak pernah gagal gitu ya. Ya syaratnya satu kalau nggak mau gagal gitu, jangan pernah mencoba. Jadi kita punya rencana apapun ya nggak usah dicoba, nggak usah dijalanin, rebahan aja. Itu pasti nggak akan gagal sih, menurut saya sih gitu.